សូស្តីពុកម៉ែបងប្អូនថ្ងៃនេះខ្មែរមីឌៀសូមលើកយកអាចកំបាំងទាំង 26 ដើម្បីខ្លាយជាមហាសេដ្ឋីមកចែករំលែកដល់បងប្អូនថាតើអាចកំបាំងទាំង 26 នោះមានអ្វីខ្លះសូមពុកម៉ែបងប្អូនតាមដានទស្សនាវីដេអូនេះដូចតទៅឧបត្ថម្ភដោយអូតូស្មាតបងរំលោះសុត 100% ចូរទទួលខុសត្រូវលើខ្លួនឯងមួយរយភាគរយឈប់រអ៊ូរទាំឈប់ស្តីបន្ទោសអ្នកដទៃពេលជួបរឿងមិនពេញចិត្តរឿងអ្វីដែលអ្នកចង់បានឬមិនចង់បានត្រូវធ្វើដោយខ្លួនឯងអាចកំបាំងទី 4 ធ្វើនៅអ្វីដែលអ្នកចូលចិត្តធ្វើនេះគឺជាអាចកំបាំងមួយនៃជោគជ័យហិរញ្ញវត្ថុប្រកាសសំខាន់បំផុតក្នុងជីវិតគឺត្រូវស្វែងរកកិច្ចការដែលអ្នករីករាយនឹងធ្វើវាបំផុតដែលត្រូវតាមទេពកោសល្យរបស់ខ្លួនហើយដាក់ចិត្តដាក់កាយធ្វើកិច្ច
ันแต่จังนั่งระยะเปลี่ยนกันแต่ยูจิมบุญการเงียดังนู้วีอาช่วยปุ่งริกสมัตตพิบนั่งเฮรันกับโทระบบเนี่ยอ้อยกันแต่ละอ้อประสาอัดกำบังตีประปีจุดมุดคลุนเรียนสูตรเป็นมวยชีวิตดังใบคลายจีมหาเศรษฐีเนี่ยมันเตะเชิญจุดออกปีการเรียนสูตรอ้อยเป็นมวยชีวิตหลายการเรียนสูตรนี่คือมันใจจับมันใจหายดูเตะนุ๊กเนี่ยนั่งตะตุบานเนอเอาไว้ได้ทำไมทำไมเนอขนมชีวิตอัดกำบังตีประปีดอกประสำหรับสันสองหรือวินิยมมุนเปลตุตัดอ้อยเนตตีประสันสองคือจีกูลกาแดงยื่นบานกับน็อตหรือประจำไข่เนื้อจมนุ่นหนามวยโดยเช่นเนี่ยมันเตอร์อ้อยวิอาคันขนมกาดอกตุกนุ่นลอยรู้วิหายซ้ำตุตัดจมวยหนึ่งเนตตีอัดกำบังตีประบุนศึกษากรุบจุลจุลยในอาชีพกรรมระบบเนี่ยกรุบอาชีพกรรมต่างอ๋อมันแมนสดแต่เมียนเพียบหรือจำรังระหดนุตีวิแตงแต่เมียนปัญหาคลักคลาหรือจำในสายตรังนาบุยได้ยื่นแตงแต่จูประเตะโดยเฉพาะจูเนี่ยปีนัดเมื่ออาชีพกรรมระบบเนี่ยไอ้กรุบจุลจุลยกรุบกันลิดกันหลอกดำใบกัดบันทอยหรือลูกบำบัดเจ้าเนื้อจำในควักขาดแตงหนูอาจกำบังติดดาวเปรีกามคลุนดำใบจุยดำเนตดตีเปลเนตกรอเนตตะปรังทั่วเอาไว้ไว้กรุบแบบยางดำใบอ้อยคล้ายแต่จีเนียเบียนหายเนื้อเปื้อนเนี่ยคลายจีเนียเบียนส้มกลมพลิกเนี่ยดตีแต่เนื้อไกรกรอยสอเนี่ยตะหินเลี้ยบบังเอาไว้ไว้ดำใบช่วยดอนเนี่ยดตีนู่หายกู้จีกาเปื้อนคลุนเองดำใบช่วยดอนเนี่ยดตีอัดกำบังตีดำบุยสมอตรังดักคาบจับปุกคลุนเองนั่งเนี่ยดตีวัดเท่าได้มีดำไล่บังพอดนั่งกู้อ้อยกรุบบังพอดกู้เกจมัวแต่บ้านมาปีสิกได้สักจะตีนตรังเนี่ยเพื่อไว้ไว้เติมเมียนพิบสมาตรังโดยจิกาดอกดูนั่งสกามาพิบขนมกาเพื่อไว้บุยเนี่ยมันเติมบังจอบกาตั้งจัดเพื่อไว้ไว้ดอยสิกได้สักจะรักนุตีสมจังถาเปี่ยสมเดระบะเนี่ยคือเชี่ยสมบทสัญญานั่งเกติยุระบะเนี่ยเชี่ยปิเศษในเปล
thôi chùm nuôi ăn cầm băng tí đập bì cầm nót ăn tiệp hiệp cua bông phớt ở bằng nẹt hỏi thưa mà đòn bùi mình nút đam miên chặt bì cứ chìm nẹt đam miên miết kia mình thắt thề nơi bê đam nẹt ăn phi vọt nơi tùng loáp nơi cá cầm nót ăn tiệp hiệp nâng bắt đầu từ lưa ở quấy tại mùi hỏi nẹt nâng ăn đồ vọt riêng mùi nút chia sẻ đài để chia ở quấy đam nẹt trong phơi khăn ông chỉ vật ní chia chùm nuôi giúp tới sa chia hết phao sầm khăn sầm rập rót prạ chùm nuôi nâng ai kêu lịch tập hiệp khăn hệ răng gạch thổ ắt cầm băng tít đập bầy sáng kê chúa mua khăn lập bươn nâng tùm nục chật mình tha nơi khăn ông ạ chi và cầm ca nghỉa rứ cà phơi chùm nuôi nụ tỷ tùm nục chật nâng kê chúa mua cứ bất chí sầm khăn khăn nà đập bầy chúi ở nẹ ai tù ban nâu hiếp chuộc chây lưu ca nghỉa rứ mốc chùm nuôi rùm tiên tù ban nâu ca cổ rụp ai đầm lại bì mân nục chùm vinh khuôn ắt cầm băng tít đập buồn tìm lẹ cà nạ láng cầm pul mui tơ cầm pul mui tiền nẹt trơ miên cà tìm túc chìm một rút chì sạch khăn ông cà láng pi chùm mạch mui tơ chùm mạch mui tiền pi cầm rạch mui tơ cầm rạch mui tiền hỏi nẹt trơ tại xoay dù lô pi chùm mạch sầm khăn nơi khăn ông cầm rạch nơi mui ai bàn chì bạc lò ắt cầm băng tít đập rằng miên vị này chùm pua cướp cây ca đại khuôn thử vị này chùm pua nẹ cứ chia rương sầm khăn bằng hoạt chia riêng mà đọt ngày chỗ nẹ kết thả sẽ lấy phía bất rạc gọt cứ ta mà dạ ca bằng cát bằng quân ăn ở vọt ca nghĩa chia tầm lọc ra trăm ngày đàm bây vừa ỏi nẹ pra pra bê vừa lia dàng miên ra sơ tập hiếp bằng hoạt thói sầm ra cây ca bàn trả át cầm băng tiếp đập ra mùi bằng phóc cầm nít chân này bật đất tiếp cầm nát ra bằng nẹ cầm nít chân này bật đất bất chìa miên xa đạ xâm khăn khăn nát chấm phút mà nẹ bà sân bà nẹ khám miên cầm nít chân này bật đất nụ tì nẹ mần ai chiên tật đo xa máy đo tầm nơm nịa bíl bạch cho bán đi đài chốt ta ở quay tới chi cầm nít chân này bật đất cầm nít chân này bật đất cứ chênh một bì chả đất lạc nạ tôl khlu nó là bọc bốc cô mà nẹ ca xa mà cứ chi cần lư cô nây ca xa vài mà giang bình tiện cầm nít bằng cát mấy có ai cát là đòi cả đã bình chôl khía rồi viên rồi bọc đài viên xa nâng ở quay đài thầy bà ca tị đập rầm bì xếp cục trơ mà nụ bọc cô lúc rụp trơ tạm biên tầm nẹ tầm nông lõ chứ mũi nâng mà nụp hòn khía bánh tài cả xếp cục trơ tạm phương lãng đòi bánh nhà và xếp cục chứ mũi nâng mà nụp rụp hết ná dương nâng khai chứ mà nụp rụp hết nụ đài chạy chứ bùng khàn đôi chứ biết khám ai bàn bô thà xếp cục phía khai chứ biết xếp cục bình đất khai chứ bình đất át cầm băng tí đập rầm bầy dốc chất tục đạn thay ra xa sốc cập hiếp ai khu phút bông phật cá viên nữ dốc từ lứa sốc cập hiếp rồi bỏ nẹ khăn nồng bếp đèn nẹ nơi vây khu mẹ nâng đối từ nâng cao viên nữ dốc tuân khu này hề ra và thốt khăn nồng đầm nạc cao đầm bốn nè chạy chứ vết phong đài nẹ trai chập ở đào đầm bây xâm rách ai bán cô đai rồi bọc luôn hỏi lật tập hóa nâng cao viên nơi bê là nạc cột át cầm băng tí đập rầm buồn với sắc cam một hiệp lập bươn mình sẽ từ ta nè thọp sẽ từ khăn ông cả với cái cả bài bụi đại tế cả tăng chặt khla hạn cứ chia riêng đây sầm khăn bằng phật sầm lập nè khăn ông cả sầm lại cụ đại sớm cùng sẽ từ khăn ông cả với cái cả bài bụi để nè chạm phơ vì nè từ tăng chặt ao mút mòm bị nứt mờ ao cướp trung trời thả nè vứt chịt với cái cả đi bán đòi mình sẽ từ tiệt rút cả sẽ từ ai với ai nè bà đại chơi ăn cầm băng tim phầy mình khai bà đà chạy bịa tha bà đà chạy ai để dây bàn thả bịp đôi chỉ cả thẹn vì lừa à cả rứt tẻ đài biên công phu đọc chuẩn đài chỉ tu tử vừa ai mình nụ đê đua mình trong cầu rứ cầu mình rui tại mà đó con tài nẹ mình trời khai bà đà chạy nụ tì bịp rùa bà đà chạy mình men biên đây thả nẹ ăn nụ tì dương tài anh tạc lư kê để dây thả bà đà chạy cứ chia mười liên này phiếp chuộc chạy rứ bịa mùi khlê tiết thả đua cần lại ná cầu cần lại nụ át cầm băng tim mà phải mùi to su mình bọc bằng sẽ cái đây chỉ dèm nơi khốn đầm nà ca chỉ vật mà nó cướp cướp khnì tai miên ôp sạ rìa răng chỉ nịch mình men nghe sưu khốn đầm ca sập ra chục chế nụ tì bánh hà rương ra smoke slide cá miên chỉ hồ hà thưa oi mình nu sơ tai bọc bằng ca to su chỉ dèm sập ra nẹt răng mòm miên ca tăng chặt cổ mình tầm lẹ trao cô bầm nòng bẹ cả đào phơi nụ tì cứ miên tai khát khom pu pìa chùm nè ôp sạ tàng đầu tua nơi hoặc cầm lăng cài chất cỏ su trom chi diêm off pi sa mặt tập hiệp ở hốt tập tu ban là tập hoa chuột chay đôi ca độc bằng tục asrai hẹn đi tớp miên mặt tệ mùi pô thả sạch cái đấy chi diêm cung ban samrai sông ao cuốn
Chấm phút bông mai bông bông đại bản tốt sản video này tăng bị đám tài chọc. Xong cùng lịch ở đồng chăm tốt sản video bình tọa.